Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tab tom ua YouTube. Yog leej twg ua yus tus YouTube tsis nce thiab xuab moos saib, sij hawm saib ho tsis nce no ces txhob ua siab deb los peb sib pab, nej pab kuv kuv pab nej, tab mas kuv yog tus paub ces kuv yuav pab nej ntau dua. Nej saib lub sij hawm no tam sim no yog, hnub no yog vas thib 25 Kum Phas, nyob ze ntawm Thooj Huab no. Nyob kiag ntawm no vas thib 25 Kum Phas. Vas thib 25 Kum Phas, yog lub sij hawm 8 moos pais 41 yom. No ces kuv yuav mus pab, hnub no kuv yuav mus pab ib tug muam, nws lub npe hu ua Xis Tsheej, pab nej saib yom. Kuv yuav mus tawm hauv no los, ces kuv mus sau nws lub npe hauv no, Xis Tsheej, Xis Tsheej Channel. Ces kuv yuav los mus search nram no, search nram no, tawm nws los rau qhov no, yog lub no, na. Ok, Xis Tsheej Channel tam sim no nws muaj yog 95 leeg tiv tam nws, nws muaj 19 video. Ces kuv yuav mus sij hawm no yog 8 moos pais, 8 moos pais 42. Ces kuv yog vas thib, nws tau yog 95 leeg xwb, kuv yuav mus pab 20 leeg rau nws. 20 leeg ntxiv 95 ces yuav yog 115, 115. Ib pliag kuv yuav mus pab rau nws, mus pab rau nws rau thiab saib na, saib pab puas tau tiag tiag na. Thiab kuv tseem yuav mus saib rau nws kom tau 20 lub sij hawm rau nws thiab na. Ua tsaug ntau, mus tos saib ib pliag kuv mus ua kuv mam rov qab los thaij rau nej saib na. Nej nco zoo vas thib 25 na. Ces kuv ua ntev li cas xwb ces yog tias pom ces nej pom phua lawm os. 25 sib ntsib dua ib pliag, kuv yuav tsis los ua qhov ua cas kuv ho mus pab tau nws rau nej na, vim tias peb muaj coob leej thiab ces yuav tau sib pab thiab. Qhov uas yus tiv tam los yog đăng ký ntawd xwb mas yooj yooj yim xwb tab mas qhov uas los mus ua kom nws cov video hauv nce xuab moos saib no mas nyuaj na, nyuaj yuav tau siv sij hawm me ntsis thiab. Li ntawd ua tsaug ntau, ib pliag mam li rov qab los thaij rau nej saib. Tam sim no yog 8 moos pais 43, ces heev kawg los 9 moos pais 30, no yog 40 tej no xwb thiab ces tej zaum kuj yuav tiav thiab. Ua tsaug ntau. Nyob zoo yom, ua tau tiav kiag lawm na, hnub no mus pab tau rov qab coj nej los mus saib ntxiv. Tam sim no cas nws tsaus tsaus thiab ne, pom kev heev, pom kev dhau lub koob ho. Xav tsis tau 8 moos pais 59 yom, puas tau kuv hais yog 8 moos pais pes tsawg, tsis nco qab. Vas thib 25 Kum Phas li qhov qub xwb, tib pliag ntshis no me me no xwb. 9 moos coj kiag nej mus saib hauv yom, puas tau kuv hais mas yog 9 moos pais 40 li cas os, tab mas siv li 20 nas this xwb. Mus phe tau los lawm ne, twb phe tau los lawm, twb yeej phe lawm ces coj nej mus saib kiag xwb. Xis Tsheej Channel, 114 leeg, 114 leeg lawm, nce zoo tiag tiag lawm. Puas tau yog 95, 114 no ces yog nce pes tsawg leej ntxiv? Nce 21 leeg ntxiv. Ces 21 leeg ntxiv li no xwb ces yeej tseem mus saib nws cov, nws tso video los thiab nws kuj yog muaj ntau yam zoo saib. Nej leej twg nyiam kis las los mus saib nws tej cov kis las lawm, xeem thib neej xab vam, xib vam kas xaj, lej kas xej xaj, xeem thib ib, muaj ntau yam yog muaj poj niam nyeem cuv thub, lauj vaaj, nas xwb xaj nyeem, ua Nws kuj muaj Xeev Xab Naj Lwm, khueej Luaj Pha Npas, Phab Kaj, khueej Cas Pas Xab. Qhov no yog qhov tab los lawv ncaws zoo saib nyob hauv Nab Qhov Luaj Vias Cas. Nws kuj muaj noog, nub in xi, kuj muaj daiv, muaj nkawj, kuj yog muaj nqaij loj ntau yam, tsis noj saib lom zem.